Nokno belai kheno hambai. Tini mo wngkha chini Sibaijala district, bini bisingo 12 Takarjala mondolni uddugwi tini oro Moidam Goinamara nini CRC hall hwnjago. O jaga chwng tini oro achukmani karon wngkha bwskangni Lok Sabha no twinai, bwskangni 2024 o je Lok Sabha, a Lok Sabha naharwi no chwng tini oro achuklaio. Moni uddesho wngkha Tripura Pradesh bai dagijak bongni naharmung maino tini mo wngkha Tridep. Bo Tridep tamni hinkhe chini tinta mung kaitham hwnjago bono, chini booth sobhapoti, booth ni BLA A2, tei kaisa booth palok hwnjago. O booth ni, o tinta booth o tin jona, tin jona ni bisingo ekta booth o no tini oro satai kwlai tini oro 33, ta 12 33 ni tini oro achukthaio chwng achuklai 33 ni booth kendro o. O 33 ni booth kendro o chini tin jona Tridep hwnjago, tin jona mukti. Kaisa khe booth sobhapoti, tei kaisa khe BLA 2, tei kaisa khe booth palok hwnjago. O booth palok hwnkhe tamo? Oroni je guardian, bini upodesh rwnai, bini ekta okra chakra hwnjago chini Kokborok bai khe. O okra chakra hwnjaknai upodesh rwnai, bini no chwng tini o jaga chwng tini chonglaio, bini bo wngkha booth palok hwnjago. Chini agino booth sobhapoti chongjak, agino BLA chongjak chwng. Tini o jaga chwng 12 Takarjala mondolni borokni oro booth kendro tongo, 52 ta booth kendro tongo, 52 ta center. Chini o jaga 52 center tongo chini oro booth kendro. O jagani agi dui jona no chongjak, tabuk tei kaisa kaisa khe chwng booth palok chwng chonglaijakha. Tini belai kheno kha tongthogo tini 12 Takarjala o chwng tini o Tridep ni je program, othoba oroni je panda o chwng tini nukha, oro je utsaho chwng nukha. O Takarjala hai jaga o tabuk chini BJP party erom khe kasui tongkha, abo uanamai singcha. Tamni bagwi hinkhe chwng nukha oro Bharatiya Janata Party ni je naharmung, tei chini ta Bharat borsho rashtra o je desh choli ri tono chini Pradhan Mantri chini Narendra Damodar ni je naharmung bai. Je jaga o, o jaga o bini je jaga o chini tribal othoba jonojati, Bharati hala 19 dopha jati rok, 13 lokho borok ni bagwi naharwi nai je tabuk choli tongo, uanamai singcha chwng tini o aboni bagwi no. Chwng o jaga o 12 Takarjala chini West ni o Lok Sabha khopjago, o West ni Lok Sabha 12 Takarjala chwng bwskangni 2024 o khe chwng kaham no chini vote wngnai, chwng o jaga chwng satai khlai hai se. Chwng o jaga je jaga o chini tamni sangothonik babe hinkhe chwng tini o chini Sorip dol no thanai Bidhan Sabha rwkha chini IPFT no. Tabuk o khe chwng IPFT no tere Lok Sabha o, o jaga chini Padma Bubar wngkha BJP rok no oro prarthi wngnai. O jaga khe chini songothon kaham wngnai. Agini je 2023 bai, 2023 Bidhan Sabha bai tabukni Lok Sabha o chini